Yana Urku ayllu llaktapak pushak nirkami autoridades mashikuna kuy ayllu llaktakunapi ima mutsurishkakunata paktachishpa llankaykunata katichun. Mashi autoridadkuna ashtawan yuyanimi kankunaka mana maypica almuerzowan, tragowan ni cervezawan voltachinkichichu kankuna votomantaqa, sino que mañanimi cada uno comunakunapika obrata rurasha. Shinallatak Llanta Pugro ayllu llaktamanta pushak nirkami kay ñankunamanta shutik llankaykunatami mutsurinchik. Ñukanchik sectores mana charinchik ni casa comunal, na charinchik ni ñantapish gusto seguro. Ñuka Llanta Pugropi casi 2 kilómetros ñanmi kan ajustana. Quizás que chaywata ajustawanka. Yana Urku ayllu llaktapi mashi Jorge Guamán Cotopaxi markapak apuk kay maquinariaskunata yallichirkami. Shinallatak nirkami kay llankaykunatami paktachishpa katishun. Ñuka llankaymi kan ñan, ari, yaku, ari mashikuna, medio ambiente, turismo, producción, ari llankay. Chaymanta kunan kayman apamushkanchik volqueta, motoniveladoras, tanquero, cargadora, primera vez kachikrinchik kayta minkata rurankapak compañero alcalde ashtawan coordinas.